Dekkílam, beci kothin kothin alem ókkol dekkílam, ze tará elómor doriyar mazé dhub maijjé, elómottún kessú hásil goijjé. Walakin beci dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol nizor háyatore elmi moidanor mazé guzai diyé, walakin ketabotor zibonor mazé no lame. Añára tarálla beci dua gorí, kintu tarár salahiyot tarár bútore zekkán accíl, yían añáráre di zaiyó no fare, yíanor mazé soda afsus. Kintu hámaká bel gólonor fore abar bel uçé. Añárar juan ókkolor bútore yó koum ibáre acá hárai no bolla, e koumor bútore himmot abar firi aibolla, e koumor bútore nizor koumor hurriya, azadir torof boribolla kodom zenin mara fore, enin mara cúru goijjé. Añára e ejenda ibár mazé kitab lekóiya ókkolore kessú hadiya añára tarár cán mutabek gorí no fari, di no fari. Walakin añára onor gura bái setta zeddúr faijjí, onor hañsé añára cesta goijjí samne pec goríbolla buli. Foila cúrur mazé دور حاضر کے نکاح و طلاق کی شرعی حیثیت. Mufti Sultan hafizahullah. Ar íbattún beci beci tosnifat ókkol asé. Ibá yó sirif uggúa eçé ainní. Ibá añárar Moulana Saleh Al Musleh hafizahullah r hátottún gura niki hadiya loibo. Meherbani gorí monc or mazé aibolla buli hoó zar. Musleh hafizahullah r hátottún Moulana Sultan, Mufti Sultan hafizahullah ye. Jazakumullah, shukran. Thík asé. Onor ki ilin? Kitab kibábe lekónor ekkán uddek foila cúrur mazé loilam. Kibábe one cúru goijjílam? Yián fúnibolla sin beggúnor samne. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toi añí 2012 mazé añárar Arkanor modrasa bondo gorí donor baade ei Bangladecor mazé hijrot goijjí. Te eçe aiyóre ei Fotiyar mazé añí doure hádis céc gorónor baade, te yar baade Yián tohossus ekta bibák asé, yiánor mazé bótti óiyi. Te yiánor mazé 2 bosór cómoi háçaiyí. Te yar fore eçé kemfor mazé aiyónor baade, te ziyán niki Lambaciyar mazé Cékor modrasa asé, te yiánor mazé koyek bosór dini hédmotor mazé así. Toi añí kessú dilor mazé ar ekta bibákor mazé tákonor hálotor mazé yó dile dile ekkán sinta goijjí de. Toi ekta bibák mani ze honó somossá somadán ettú baire bóli. Toi ére aksor dahá giyé de neká de talakor sombonde mosala ókkol fusár goré, oinno honó mosala fusár no goré. Yar fore ére kemfor mazé aiyónor baade yó dehí de aksor mosala fusár lode neká de talakor sombonde. Toi bibinno zone toi mosala mosoli zana no tákonor harone óit fare, otóba zanileyó boro boro kitab ókkol tará no dehe en óit fare. Yíanor harone tiañ foicár lalsí loiyaré, olfo solfo tiañ loiyaré, ulda fulda fotuwa di féle. Toi añí sinta yían loiyaré ei koumoré esela goríbolla, toi koume hók honnán, batel honnán, honnán hoddúr sóhi yíanoré forok goríbolla, eggúa cúñço mikká kitab leikké, yíanor mazé hár forikor dalail ókkol joma goijjé, tóile zibár nam diya giyé dé, دور حاضر کے نکاح و طلاق کی شرعی حیثیت. Bortoman ziín niki neká talakor sombonde fotuwa ókkol der, yían hoddúr sóhi, hoddúr golot, yían koume hás gorí añárar alem ulama ókkole forisoy gorí faribólla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.